Kardom. Lapen Team Bujari YouTube channel along kadokave aphan sitame choro pajir-iklo live nanglangdun apot. Lapen lapu henlo Sonjit Ronghang, Lunsepo, non kopilo pu ke. Non kevang. Non kevangji JKF ahut album release ponji pu, kotha non nangle. Kardom, aphrangsi kardom pajirlo. Choro parlo, kadokave live nanglang, Team Bujari YouTube channel along. Non nelitum non kevangji Zonal Karbi Youth Festival along nelitum non bonta ponbom lun arjan akimi do. Lasi laso Zonal Festival ahutsi nelitum release ponji pu. Lasi nangtum kadokave ta Team Bujari along subscriber atum an, lapen kadokave Karbi Anglong arat atum an tame kelangji aphan si chiningrilo, lapen nangtum a-support kenangsot, nangtum kachinghon kenangsot, lasi lalo. Non kevangji Karbi Zonal Festival hadi laso 26 along, laso 26 along. Arni alongsi nelitum release ponpo. And ini 26, 25 pensi upload-ji pu lahei, tame la 25 kali 26 ahut lang ponlongpo. La non pini October. October lo. Lasi live ke komat amatsi dolo. Ini first time lo dei live kevang. Lalo. Team Bujari YouTube channel along ta. La Team Bujari YouTube channel pen first time lo live kevang. Komat lo ke, Mon Kiri present, ready lo neke tho. La choro lo. Then ini comment ne dolang ma ho. Live nanglangdun. Langlong dappo. Alun. Alun ta. Jun elo jumi ne junu ne ta neli lo kelun abang ke lapen Lunsepi abang ke Nitu Timungpi si kelun. Lalo, Sonjit Ronghang pen Nitu Timungpi si laso alun. Bonta lo, pilo ke upload serak non sa atum ho, to ma lo ke Mon Kiri present ke Sarim Hanse chong lo ke, chong cheng non. Cheng non to. Langlong dappo. Cheparjan abang pulo Jinu Vlogs. Hai, malo lo ke. Kadokave chinilo, nangtum. Pilo ke. Hai, Jinu. Malo Diren Ingti. Hai, Jinu to. Hello, bro. New show, malo ke. Zonal Festival nat lo langdunji nanglitum ke. Dak Dongmukak mat. Dongmukak, Dongmukak. Dongmukak mat lo. Chonghong dinglo ti kelangji aphan ke malo ke Rosmili Beypi choro lo dei ho. Dei. Lapen un an pa share ik tha, nangjirpo jirpi aphan ta pa subscribe noi. Lasi non la JKYF nangtum lang ponlongpo. Mane na second album pusi pudampo, mane first album abang ke nang reject lo, second abang ke seng kachechor pulo dei. Penang susi nangtum lang pon sulongji, lalo. Alun kelun tang, kachethik tang dolo nelitum along. Lalo. La non seng kachechor pu la non pini release date lo pulote, asko kaprek dothulang nelitum ako nangthanthupo. Lasi, laso YouTube channel along mate la Team Vojar YouTube channel along abang ke nangtum thekponlongji ke album lapen short video hai si nangtum thekponlongji lalo yo. Lapen jo live abang dolo yo, comment abang nangpidun abang dolo. Lake malo Babu Singh Killing. Alun abang ke jumesen lo. To choro lo. Ta sitame full video, full alun abang ke nelitum mane ko 25 si upload di pumian dei. 26. Oh, 26 mat lo bo. 26 ajo along. Oh, lalo. Alun abang arjulong, asapso arjulong thai bon nanglitum. Koson alun abang sitame full abang mo arjulongpo he. Lalo. Lapen mo sitame nelitum direct la pini album si paklang ponpo, amla hedi direct. Lapen comment section lang sinang, neso do. Belo ke? Neso. Ko-an arji dinglo Dokmoka Festival pangchengji ke. Like 3 days, do ibo 3 days? 3 days, reception pen 3 days, or 23 penap pen reception po. Lalo. Kali penap. Penap. Penap, penap kali lo. Ada ta shooting ni sudah. Lalo, pini 22. 23, 24, 25. Oh, lason ta, la-an, malo son lampo. Lapen pilo lo ke Suraj Phangcho, hi Jinu, big fan tho. To choro lo Suraj Phangcho aphan. Lapen ke next abang ke Joelson Hanse. Chonghong dinglo Komarli. Langlong dappo non, laso JKY ahut lasi lang release po pu alam la hedi yo. Lapen ke pilo ke Koron Timungpi, waiting lo ik ik la ansose kelang me video semar pon thunon, all the best. Always support you, brother Team Ojaru. Love it. Choro lo de ha. Thank you. Thank you. Lapen ke Gallery, Gallery Tungjang. Tungjang. Kevang lo de ne ta Dokmoka he. Vang iknon chetong sar na. Lang de phone call lang, chingkim lang. Se non neli si live dolang bo de yo. Lapen laso Team Ojaru YouTube channel ma ke kechengsi si live kedo pu alam la yo. Lapen ke neli ladak la lingje pon det po de yo. Neli vlogs ta pini amatsi editing bomlo, mo-an thek pon longpo, Jinu Vlogs YouTube channel along de, don marli atum. Lasi kadokave sitame nang support iknon, lapen dak Team Ojaru YouTube channel along abang ke lake team pen kacherap a channel lo, lapen hala abang ke ne personal channel lo, Jinu Vlogs pu amat lo. Lalo lasi neli matha pon bom ke, la non JKYF along hedi, mane subscriber meet up adui pu alam lo, Dokmoka lapen hadak center mate Bokolia along de hedi, lason along bi ponji pusi matha pon bomlo yo. Lasi neli hala Jinu Vlogs Fan Club mane nanglitum la Facebook along search dam iknon, nangtum thek pon longpo, hadak si neli update vo iti lalo yo. Lasi ako comment section le puri dam thusi ne. Gallery Tungjang festival ahut hai. Oh, festival ahut si paklang ponji, lapen ke Hunmili Inglengpi. Lots of love from Meghalaya, Karbi. Choro lo de ho. Lapen ke Babu Singh Killing ke lapen actor actress ta perfect lo, Hanse sir aphan ta choro pik lo an. Lasi un-an chingthur dun nang don marli atum lalo yo. Lapen ke Sar Kiring Ti Mentu la video upload ponpo, la non JKYF nanglelo pulote nangtum lang pon longpo lalo yo. Lapen ke Karbi Mukhim video tho. Ne ta lang tungpik lo. Punu matha lo kelang Mentu lo kelang longpo, la non JKY ahut si upload ponpo. Anke labang ma lo Kawarsong tho kelang kangtung lo alun arjumepik, choro lo de ho. Lapen Sonjit aphan ta choro nangpo. Jestili, Jelesti Timungpi chonghong dinglo, excited lo to. Choro lo. Lapen ke pilo ke Vijord Gaming video ke men lo, la non JKY ahut si upload ponpo pulo yo. Lapen ke festival ahut ke kadokave sitame emethang pindeng le chingthang pon tu de ho don marli atum. Itum ansose emethang lason apor mesen ahut si itum ansose chingthur dun nangpo di don marli atum, ansose paklang pon nangpo. Itum methang a culture a festival ahut ke emethang pindeng si paklang pon nangpo di don marli atum, kalima kalang. Lalo yo, lasi un-an sitame kadokave aphan sitame choningrilo, mane emethang pindeng pen le festival along mane nangkelangdun aphan le mane chingthang iknon pu alam lo, lasi chelang mesenji lalo yo. Pinso arloso sitame emethang pindeng nangchingthang pute kani ke chelang meji di don marli atum. Lasi festival ahut miss dun nangnelo, lahai ke penang pining vangve ako, lasi lo. Lahai si emethang pindeng chingthang pon nang, ansose Karbi culture aphan pachethang nang, lapen ke emethang ajutang ta chinghon pon nang di don marli atum, kalima kalang. Lasi non la JKYF ahut emethang pindeng chingthang pon nang, ning cheparong nang di, kalima kalang. Network ma. Tension Teach, ke Babu Singh Killing, kardom, Hanse sir, kardom, lapen ke pilo ke chonghong dinglo, choro lo, ik ne ke nang big fan, Wizard Gaming, choro lo. Lapen ke wala lake ya, Babu Singh Killing kelang lo methang, kalang lo methang apindeng si chingthang nangpo, kalang lo methang pindeng si chingthang pon nangpo. festival ahut la non kevangji je kevai ahut ta emethang pindeng pen te chelang mepikpo dei don marli atum. Arloso pinso sitame, itum do-an sitame emethang pindeng pen sitame festival along dam sitame lahai pindeng si chingthang pon nangpo lalo. Emethang culture ta chinghonpik nangji lapen methang hijan ta chinghon nangji lapen si support nangji ajat ahin along ta dei, kalima kalang don marli atum. Lapen Jirsong Rongphar, Mentu Langlongpo ke chonghong dinglo. La Langlong dapo non JKYF phone malo. Lapen ke Miss Unpopular lo, pilo ke ning oi ong MB jutkoklo jo. Ne ta kejutlo non. La ne vlogs upload bom mati dei. Lapen ke Tang Nok Vlogs, Team Bojaru long live, full support. Chorolo, an so support dun-ik non. Oh, why not? Ronjit. To nang likha ta. Lo, comment do. Ini si first lang dia live kita. Lasi un an nang supporting non dei ho don marli atum. Apa kan lo channel. Lasi nangtum non lang pon longpo second album ba. Lo ke Dongka pen ta kevanglo dei. Vang-ik non. Support lo. Sonjit Asi arju me mesen di favorite singer lake ho, lunsepo. Chorolo, chorolo. Nangri jakta pura famous dia lo dei. Nanglitum akanghon pen, lalo. Nanglitum akanghon kenangsot lo, lasi aso si. Nanglitum pensi la-an kele-iklo, lasi un an nang supporting non. Nanglitum le nang support te sante pini arni ta la-an mane nanglelelo, mane views ta avelo, lasi. Lasi alun ta penang an chethanglo, lapen nanglitum a support, nanglitum a share, subscribe ajoine si la-an le-iklo, lasi nanglitum aphan nangchoro parpiklo dei don marli atum. Lasi un an support-ik non. New video. Live along nangchetongdun long apot ning arong bro. Oh, nangtum ta ning arong lo. Lalo. Pilo ke Suraj Phang, Sonjit sir pi apotlo nang si jumeret kedo. Chininedetlo, pani jumeret de kali seta. Chininedetlo neli ta. Lapusi lun un bomlo. Lasi un an supporting non Sonjit Ronghang aphan sitame. Non abang ke netum pensi kelun, lasi nangtum kadokave akanghon kenangsot, a support kenangsot. Lalo. Lasi lang-ik non mo lang pen. Lapen next alun abang ke ni akangsar pensi pini po, Sonjit pen ni akangsar si mane lun pini po pulang lo dei, non kimi abang ke.